Mingh mbatc mbiauz loh, ih ndorm maah, lauh haic aqv. Mv duqv mingh mbatc mbiauz. Lungh hmuangx hitv cuotv nyunc yaac jorm, mingh mv duqv. Lungh ndorm hitv yaac mv haih nyie, oix bueix njormh, bueix duqv njormh daaih mv haih jiez sin nziouv. Ih hnoi naaiv nyutc jorm haic oc. Yie mbuo naaiv Stockton naaiv 105, 105, 106, hitv deix hmuangx deix naaic daaih 6, 7 mong naaic daaih. Ih zanc yie biux Hammerland daaih, amv deix taux El Dorado aqv. El Dorado naaic oc, El Dorado. Dangh maeng naaiv, jiex dangh El Dorado loh, mingh mangc gaax. Ih ndorm mingh lorz nyanc lorz hopv naaiv nor se fatv nyei lorqc. Yie mbuo yiem naaiv Stockton naaiv se mv go. Baac gorngv jienh nor se daaih mingh yaac duqv donx i donx gorngv lueic naaiv yaac daaih maiv duqv nyungc jaax. Janx zuov dangh sie loh hitv naaic. Ih naaiv 7 mong jiex 18 aqv. 7 mong jiex 18 aqv. Gaax janx zuov dangh siqv. Deix ndui nyei dangh maeng aqv. Mi'aqv. Caux jienv mbuo mingh oc. Mangc gaax ih hnoi hnangv nor nyei jauv-dauh la'maix mbatc mbiauz nyei jauv. Mv duqv mingh aqv, zuov yiem dangh siqv aqv, youz daic youz zuangx, youz sutv. Taux mbatc mbiauz nyei dorngx loh, fatv nyei hnangv yie mbuo naaiv taux aqv. Mangc jienv maengx canal naaic, baaix ngau yangh daaih naaic. Maengx bung naaic yie mbienv ndau maengx ziqc ndoqv. O, janx samv daaih naaiv. Janx daaih nziouv daaih mbiauz. Yie mbuo baac zuqc daaih nziouv deix mbatc mangc gaax, haih duqv mbiauz. Buangh jiex oc, mbaih oc. Ih wuom faaux oc, ih ndorm naaiv wuom faaux. Buatc dangh mangc gaax, duqv fai mv duqv mbuo mangc gaax yie mbatc mbiauz oc, mangc jauv oc. Mangc gaax ih hnoi duqv ziex dauh mbiauz oc. Taux ndoqv daaih. Kamx mbaang. Norm dorngx naaiv mbuo mbatc mbiauz duqv exercise oc, tiux faaux tiux njiec, tiux faaux tiux njiec, mv deix kamx mbaang naaiv nor, zoux bun mbuo henv nyei nyei. Oix daaih naaiv mbatc mbiauz naaiv hnangv nor nyei. Mv gaengh duqv mbatc tongv ndaangc aqv. Gaengh aac, norm nzung aac. O, gamh nziev daaih. Mbuo yaac mbiauz hnangv. Mangc jienv mbatc mbiauz, mbatc mbiauz, mbatc mbiauz. Mbatc mbiauz, mbatc mbiauz. Duqv mbiauz nyei. Hlo nyei. Mbatc mbiauz, mbatc mbiauz, ih ndorm lauh haic mv duqv daaih aqv. Mbatc mbiauz nzei naaiv nor, haaix zanc daaih daaih, zanc duqv lorqc mbiauz nzei naaiv. Mv duqv camv hnangv deix hnangv gorngv nor. Faaux gaeng, faaux gaeng bun ninh wuov gaeng, gaeng dongz nyei nor se daaih gauh maan. Gaeng mv dongz nor zoux maiv nangc, maiv nangc duqv. Dongh guaax mv kuv aac, jangx mbiauz nyanc aac. Kuv naaiv gaeng yaac waaic naaiv, baac haiz sienv duqv zoi, aengx mangc gaax zoi gaax nzunc. Duqv mbiauz nyei, faix daaih. Mv dauh naaiv liouh jienv, liouh jienv dinh hnoi ninh, liouh jienv dinh hnoi ninh, ninh hlo daaih. Liouh jienv hlo, hlo daaih daaih mbatc. Caux jienv coffee daaih mv duqv hopv. Daaih norm dorngx mbatc nor se cie dingc yie ndau fatv nyei hnangv, mangc longc hnyouv mingh zorqv oc. Hnangv mingh jiex domh njang wuov, mingh jiex njang wuov nor, maiv hungh hec oc. Gorngv mbuo la'kuqv nor, ga'naaiv nor zuqc mingh go dingc aqv. Yov, tiux daaih kuonx dingc aqv. Hopv coffee oc. Duqv mbiauz nyei, duqv mbiauz nyei aqv, gengh. Laengz zingh mbuo mangc oc. Faix haic. Naaiv kungx duqv deix faix nyei hnangv naaiv. Naaiv mbuo maiv haih nyanc yaac mv benx nyanc nyei. Gorngv mbuo zinh daaih nziux nzengc nor horpc cuotv lorqc, baac haiz maiv oix. Aengx zorqv kuv daaih zoi jienv. Hnangv jiex gorngv nor mbuo longc license naaiv longc nyaanh naaiv mbuo maaih i kuv diux, diux gan, zungv deix mba'biauz longc mbuo longc nduqc kuv hnangv. Naaiv gorngv Janx bun mbuo longc, dongh mbuo ganh maiv oix longc. Naaiv gengh zoux nyauv daic mienh hnangv naaiv. Gaeng hlo duqv mbiauz hlo nor. Mv kuv gorngv maanc deix saah. Saav zungv kuv diux ga'dangh waix nyei aqv. Hnamv longc i kuv diux aqv. Mienh gorngv sung buoz saa sung gaengv nor. Mbiauz nyanc. Sung buoz saa sung gaengv nor mv duqv zoux naaiv. Maaih i dauh auv aeqv, nyanc nyanc nyei wuov. Sung buoz saa sung gaengv aqv. Hnangv nor nor maah. Naaiv ga'naaiv, wuov dauh lov gorngv, wuov muonz auv-dorn heuc mingh caux ninh bueix nor, auv-hlo gorngv, ih muonz maaih caux yie bueix. Naaiv daic ziangx aqv. Ga'naaiv, naaiv zoux diuh hingh haaix dauh naaiv, bueix dauh dauh yaac gorngv heuc caux yie bueix nzauh daic naaiv. Sung buoz saa sung gaengv. Yie oix hiuv duqv nyei, ninh gorngv sung buoz saa sung gaengv naaic, hnangv haaix nor mbuo mienh camv mbuo haiz ninh gouv hnangv haaix nor, zien hnangv haaix nor. Saa gau daaih mv duqv nyungc, bungx guangc aqv fai gaengv biaux nyei aqv fai duqv nyei. Fai hnangv haaix nor, mbuo dinh hnoi haaix dauh hiuv duqv gorngv deix bun muangx gaax maah. Yie muangx nyei diuh gouv naaic, yie hiuv duqv nyei. Wuov, wuov. Kuh mangc nyei oc. Guinh deix jiex deix mv bung mangc mv kuv diux dongz aqv, mbuo mv buatc diux dongz. Yiem nyei, yiem nyei, yiem nyei. Naaiv, oh man, good job. Sung buoz saa sung gaengv. Mangc jienv, mbuo tengx yie, mbuo tengx yie mangc mv kuv, tengx yie mangc mv kuv, yie mbatc mv kuv. Laaix hnyouv camv haic. Laaix mienh hnyouv camv dongh naaiv, mienh gorngv duqv zoux hnyouv camv. Mbuo maaih nduqc cun nzuih hnangv, mbuo nyanc duqv nduqc nyungc hnangv, nyanc mv duqv i nyungc nor wuov. Gaeng nyanc njang nzengc aqv. Dongh gaux mbuo zoux maiv hingh daaih oc. Zungh buoz caux zungh gaeng dongh nzunc lauh dangh niaa, mv duqv mbiauz bun mbuo mangc aqv. Cuotv jienv mangc gaax. Mv dongz niaa, jiex daic aqv. Mbiauz dorn aah, wuom faaux wuom hlo daaih mbiauz dorn cuotv aqv. Dorn nzengc seix deix nyei beu. O, ih dauh naaiv ga'naaiv, naaiv mv gaux form nyanc nquaah lorqc. Se mv duqv yaac duqv hlo deix nor mv gorngv duqv donx naaiv oc. Kungx duqv deix mbiauz dorn daaih, พอดี horpc gaengh guangc aqv naaiv. Zoux nzunc mingh zin daaih naqv taux nzengc aqv saah. Haiz dongz jienv mv dingh la'gorngv mv nyanc nor. Duqv ninh i dauh. Guangc kungx aqv, mv siau maiv, yo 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 yo. Oi, diuc ciangx ndortv diqv ndoqv nyei yaac mv duqv aqv. Hingv gaengh mbiauz nyanc aqv. Gaengh haih jiex oc. Diuc ziangx mborqv mienh nyei yaac mv duqv aqv. Nyei dongh zaangv soqv taux daaih mbiauz sumv mv nyanc aqv. Yie nduqc biei dauh mbiauz hnangv, baac duqv yietc donx nyanc loh. Duqv yietc donx yaac biei dauh hnangv. Mv siau. O, duih loh, duih loh. Ndortv ndoqv nyei. Zuqc mbatc dangh naaiv. Gorngv gaeng gorngv longx gaeng. Jangx nzunc gorngv duqv biei dauh nor, nzunc aengx duqv deix tipv jienv. Duqv juqv dauh. Jangx nzunc ziux daaih haiz nyaiv haic lorqc, zanc nzunc nor duqv juqv dauh. Duqv geh duqv yietc donx loh. Duqv yietc donx aqv. Laengz zingh mbuo dauh dauh mienh muoz yiem go yiem fatv. Mv gorngv yie haaix norm guoqv, laengz zingh mbuo tengx yie mangc, yie mbatc mbiauz oc. Mbatc mbiauz mienh gorngv mbiauz gouv. Buangh jiex mbuo mbu'naaiv yie mbuo nzuonx aqv. Zorqv diux dorh jienv sie liuz nzuonx loh. Nzuonx biauv oc. Nzuonx biauv mingh zouv mbiauz nyanc aqv ih ndorm maah. Nzuonx biauv loh, mbatc mbiauz zorqv diux dorh jienv sie nzuonx aqv. Yie mbuo maiv nyungc zoux aqv. Daaih mbatc gau duqv se duqv donx nor. Mbuo naaiv buangh jiex dingh nzuonx oc. Yie dongh zaangv nzuonx ndaangc aqv. Mbatc duqv mbiauz liuz nzuonx aqv nor, nzuonx mingh zoux mbiauz nyanc aqv, nyanc orv aqv.